As we really continue our holiday, and we know that Chol HaMoed kind of bridges this gap between the holiness of the holiday, but also the ability to do certain things that we wouldn't otherwise be able to do on a Chag Day. But one of the symptoms of it, I don't know, some of us might think it's a good thing, and some of us might mourn the loss of most of our Kabbalat Shabbat. But during Chol HaMoed, we truncate our Kabbalat Shabbat. So when we get to that, we'll start actually right away with Lecha Dodi and go through there. But I promise that we'll jam as much singing in there and raise up our spirits as much as possible within those psalms. The idea is that over this time, we're in a little bit more spiritually uplifted place, that we don't need as much to get going because we've been sitting in the sukkah all week long. We've been certainly in shul, whether in our home shuls or whether physically in person with us for quite a few hours over these last couple of weeks, and so we will get there together. But first, we need to end this week with our mincha service. So we'll begin on page 1 of our Shabbat, the blue Sidur Sim Shalom, page 1. Ashrei Yoshvei Beitecha Od Yelucha Sela Ashrei Shekach Lo Ashrei Shadonai Elohav Tila David Mimcha Lo Melech Halud Choy Mecha Kavash Malala Veyegro Jador Shmazech Hata Kavod Dech Bnei Sich Mazeg Anan Varachum Ananay Chapam Lo Chasset Yidor Mazech Tilat Adonai Yadaber Pi V'Rechol Basar Shem Kodsho Leolam Vaed V'Anachnu Nevarech Ya Metzav Yad Olam Hallelujah. We enter into our Amidah, beginning aloud on page 3b, reciting the blessings on that page, and then skipping over Kedusha and davening silently from then on. And I'll remind us to add the Alev Yavo paragraph for Sukkot when we get to it. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibur v'Hanora El Elyon Gomel Chasadim Tovim v'Konei Hakol v'Zocher Chastei Avot U'Mevi Goel Lifnei V'neihem Leman Shemo Be'ahava Melech Ozer Ufoked U'Moshia U'Magen Baruch Atah Adonai Magen Avraham Ufoked Sarah Ata Gibur Leolam Adonai Mechayei Metim Atarav Leoshia Mechakel Chaim Bechesed Mechayei Metim Merachamim Rabim Somech Noflim V'Rofech Cholim U'Matir Asurim U'Mekayem U'Nato Lishenei Afar Michamocha Bal Gevurot U'Mido Melach Melech Meimit Umchayei U'Matzmiach Yeshua V'Ne'eman Ata L'Achayot Meitim Baruch Atah Adonai Mechayei HaMeitim Ata Kadosh Shemcha Kadosh Kodashim B'chol Yom Yenuchoselo Baruch Atah Adonai El HaKadosh Atachonen
You rise and bow to your in spirit for Aleinu, page 11. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כאויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים, הוא אלוהינו הינוד, אמת מלכנו ופסולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשיבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עינות, הכני כל אחד עלינו, תקן על המלכות שדי, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו echad. We invite all those who are in mourning and those who are observing yard site from this past day to enable their microphones to recite Kaddish Yatom on page 12. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'amad divra kirutei v'yamich malchutei, b'chayachon v'yomechon u'chaye decho beit Yisrael, magalah v'zman kariv v'yimru amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'olam umei alayah.
Yiparach v'yishtabach, yipa'ar v'yitramam v'yitnaseh, yitadar v'yitaleh v'yitalal, shemei d'kedusha b'richu. Le'elam yimkol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, da'amiran ba'alma v'yimru. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya, chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru. Oseh shalom imramav, hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru. Amen. Shabbat shalom and welcome again to those who have joined over the course of our Mincha service. As I mentioned, our Kabbalat Shabbat is quite abbreviated during this Chol HaMoed, but we will begin with Shalom Aleichem at the top of page 13. And I want to invite us to take a moment in really the spirit of Sukkot, that the rabbis teach us that each and every night we invite different guests into our sukkah. And these guests inhabit different traits that we are trying to bring in over the course of this holiday. Now, some of those are the traits that they inhabit themselves. Some of them are the Kabbalistic traits that they correspond to. But we also have this overlaid in Shabbat as we welcome the angels and ask them to leave us with a blessing, to leave us with something on this day. And so I'll invite you to ask yourself, what is it that you want invited into your home on this day? What do you want invited into your life? What is something that you need a little bit more of during this time of Sukkot? And as we chant these words, I'll invite you to put that energy into the melody, put those energies into these words, and may it be for us each a blessing. Page 13. Shalom Aleichem, Malachei Asharit, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Yada da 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 da, yada da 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 da, ay da da da, yada da da, ay da da, yada da da da, yada da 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 da. Boachem le'shalom, malachei al-shalom, malachei elyon, mi melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Barchuni le'shalom, malachei al-shalom, malachei elyon, mi melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzitchem le'shalom, malachei al-shalom, malachei elyon, mi melech malchei amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Yada da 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 da, yada da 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 da, ay da da da, ay da da da, ay da da, yada da da da, yada da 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 da, yada da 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 da. Yada da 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 da, ay da.
We continue straight into Shabbat with Lecha Dodi on page 21. Didi da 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 didi da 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 I didi da di da da didi da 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 I da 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 Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Shamo v'zachor b'dibur echad Yishmi'anu el hamiuchad Adonai echad u'shemo echad l'shem u'tiferet v'li tila Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Likrat Shabbat lechu v'nelchaki mekor Abiracha merosh mikedem nesucha Sof maaseh b'machshava techila Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Mikdash melech ir melucha kumitzi mitzoch hafecha Rav lach shevet be'emek habacha vehu yachamol alaychem la Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Nari me'afakumi livshi bigdei tifatechami Al yad ben Ishai beit halach mikorva el nafshi ge'ala Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Toreri kiva orech kumi ori Uri shir daberi kevod Adonai alayich nigla Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela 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 Lo tevoshiv lo tikami Ma tishochachi u'ma tehemi Bachichesu ani eyami venivneta Ir al tila Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela V'hayu li meshisa shosayich V'rachaku kol mevalayich Yasis alayich Elohayich kimsos chatan Al kala Lecha Dodi likrat kala Pene Shabbat nekabela Lecha Dodi
לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תעריצי. על יד איש פן פרצי, ונשמחה ונגילה לך דודי. לקראת כלה, פני שבת נקבלה לך דודי. לקראת כלה, פני שבת נקבלה. We rise, בואי ושלום, עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה לך דודי. לקראת כלה, פני שבת נקבלה לך דודי. לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שבת שלום, שבת, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום. Ya la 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 da da, a la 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 da da, ya da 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 da, ay da da, ya da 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 da, a la la da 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 da, a la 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 da da da, ay da da. Page 23, we offer the psalm for Shabbat, Psalm 92. Mizmor shir leyom Shabbat, tov lehodot l'Adonai, tov lehodot l'Adonai. ולזמר לשמך עליון, טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני. ולזמר לשמך עליון, טוב להודות לאדוני. להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב, טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני.
Alle Sovenen Avele, Yom Mechino, Kisimachtani, Adonai B'Folecha V'Sedechanin, Magar Lumasecha, Adonai Melech Yudech, Yishpad, V'tamar Omer Adonai, Kinecha, V'Adonai, Kinecha, V'atem Galim L'Devot, L'Shmenan Dabet, Einei B'Shura, B'Kamim, Alai B'Lim L'Shon V'Znai. Tzadik katamai yifrach ke'erez ba'levanon yiskeh shituli meveit Adonai Mechatzrot Eloheinu Yafrichu Orinu Avun B'Seiva D'Sheinim V'Rananim Lehagid Ki Yashar Adonai Tzuri Velo Avla Tabor. Page 24. Adonai Malach Geud Lavesh Lavesh Adonai Oz Hitazar Avtikon Tevel Baltimot Nachon Kisachameas Me'olam Atad Nasu Nerot Adonai Nasu Nerot Kol Olam Isu Nerot Ochyam Mikol Otmaim Rabim Adirim Yishmereyam Adir Bamarom Adonai Edotecha Nemnu Meod Levedcha Avakodesh Adonai Leorech Yamim We invite all to enable their microphones in support of those who are in mourning as we recite the Mourner's Kaddish, page 24, in the middle of the page. Yitkadal v'yitkadash Shmei Rabbah Me'amah divra kirutei v'yamich chotei B'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol Beit Yisrael Bagala u'bizman Imru Amen Yehi Shmei Rabbah Mevarach Am Le'amayah Yiparach v'yishtabach Ba'ar v'yitramam v'yitnaseh
Yitadar, Yit'aleh, Yit'halal, Shemei, Dekudsha, Barichu, Elah, Minkol, Birchata, V'shirata, V'shbechata, V'nechemata, Amiran, Be'alma, V'yimru, Amen. Yehei Shlama, Rabbah, Min Shemaya, Chaim Aleinu, Ve'al Kol Yisrael, V'yimru, Amen. Oseh Shalom, Bimrama, Hu Yaseh Shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru. Amen. I would invite us to take a breath in, to recenter ourselves on that blessing, on that intention, on that invitation that we began with. To bring some breath to it, to let it enter into us, to let it mix into us, becoming that ma'ariv, that mixture. Let it fill our hearts and expand, becoming that ahavat olam, that love as great as the universe. Let us sit with this blessing as we daven our Ma'ariv service, page 28. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bivro Ma'ariv aravim mechochma poteach she'arim ובבינה משנה עתים ומחליף את הזמנים מסדר את כוכבים ברשמותיהם וגצונו כל נחוש וחושר מבני אור ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריב הרביב אהבת עולם בית ישראל עמך ואתה עמך ואתה תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגה יומם ולילה נגה יומם ולילה ואהבתך תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל המלך נאמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך
וקשתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות פניניך, וכתבתם המזוזות ביתך ובישעריך. והיה אם שמות תשמעות זדי, ותהי מעוזכם איש מלאכם סמתם את שמיים לארץ ויאמר אליי ושנים מאוד מה תזכרו את זה דמות צדי וגידם השם אני חמש עצי אדוני אלוהיכם אמת אמת ואמונה כזו וקיים עלינו כי אדוני אלוהינו ואין זולתו ואנחנו ישראל עמו הפודנו מיד מלאכים הלאה נפעל מצרינו השם לא שנה בחיים ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נוראתי לא תוסיף אלה מלכותך ראו בניך בוקע לפני משה זה לי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We pray together the Hashkivenu on page 33, praying that God's sheltering presence be a part of our lives, to feel that Sukkah not only during these 8-9 days, but to be able to carry with us that feeling wherever we happen to go in the world from then on. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom ve'amidenu malkeinu l'chaim. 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 Ushmo tziteinu uvaweinu l'chaim u'shalom me'ata v'ad olam. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom ve'amidenu malkeinu l'chaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom ve'amidenu malkeinu l'chaim. Ushmo tziteinu uvaweinu l'chaim u'shalom me'ata v'ad olam.
Hashkivenu Adonai Eloheinu Lishalom V'amidenu Malkeinu Lechaim Ufros Aleinu Sukat Shlomecha V'tatnu B'tzat Tova Milfanecha Yoshinu Leman Shemecha Spread over us your shelter of peace, your sukkah of peace. Help us to walk through this world in peace and in safety. והגימדנו אסמלנו אוהב דבר וחרב ורב ויגון וסר שטן בפנינו מאחורינו וצאן כבדך יסמנו כשמוע דמעתו. שמוע צאתנו ובואנו לחיים ושלום ממעתה ועד עולם. ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We rise for Vishamru, page 34. Vishamru v'nei Israel et ha-Shabbat לעשות את השבת לדורותם ברית עולם הידי ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. Take a few moments for our private meditations, beginning with the Amidah, page 35b, adding the passages for Chol Moed.
יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרוננו פיקדוננו אוי וזיכרון אבותינו אוי וזיכרון משיח בן דוד עבדך וזיכרון ירושלים עיר קודשך וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך לפלטה לטובה וזיכרון משיח בן דוד עבדך וזיכרון ירושלים עיר קודשך וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך לפלטה לטובה. We continue on page 47 with our Kiddush for Shabbat. If you happen to find yourself in a sukkah at the end of this, you can add the blessing at the bottom of page 49, or if at some point tonight you have access to a sukkah, there is an additional blessing that we say on Kiddush when we are inside of one. We'll begin with the top paragraph on 47 and then jump to page 49. ויחולו השמיים והארץ בכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שווה מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חבריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום לתחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. We remain standing for Aleinu, page 51. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ ומושב יקרו בשמיים ממעל ושכינתו זו בגופי מרומים הוא אלוהינו אין עוד אמת מלכנו אפס זולתו ככתוב בתורתו וידעת היום לשיבות האל לבבך כי אדוני הוא אלוהים בשמיים ממעל ולארץ מתחת אין עוד על כן נקווה לך אדוני אלוהינו לרומם רב בתפארת וזכה
yavir gilulim min haaretz ha'elilim karod yikaretun letaken olam memalechut Shaddai v'chol b'nei v'asar yikru b'shmecha lehafnot elecha kol rishei aretz yakiru v'yedu kol yoshvei tevel Kilecha tichra kol berech tishava kol lashon Levnecha Eloheinu yichru v'yipolu v'lichva od shimcha yikayitzeinu v'kablu chulam eto malchutecha v'timun loch aleihem meir alei olam vayed ki ha-malchut shelcha hi ulameyad timun loch b'chavod Kakatu b'toratecha Adonai imloch le'olam va'ed V'ne'emar v'haya Adonai L'melech al kol haaretz v'yomahu yiyeh Adonai echad u'shmo echad. We continue on page 80 with reciting Psalm 27 for only a few more days. We take just one more moment as we sit in this space, page 80, to invite in once again our kavanah, to invite in once again those blessings, to invite in the angels, in the hopes that in our own presence, when we can be present with ourselves and those around us, that we can find God's presence in our midst. Echad sha'alti me'et Adonai ota avakesh. The one thing that we request is to sit in your presence for these 25 hours of Shabbat, to be here with you, God. David Adonai orivi shimi mira Adonai me'oz chayai mimi echad mikro aval amerayim techolet b'sarai sarai v'chol v'mishon v'falu Achad shalti meit Adonai otavakesh Achad shalti meit Adonai otavakesh Shivti beveit Adonai Kol yemei chayai Lachazor b'noam Adonai Ulevaker b'eichalo Lachazor b'noam Adonai Ulevaker b'eichalo Kispaneni v'sugoram murad seni murad V'atarim Roshia v'yitzmutai v'zuchavu Shema Adonai koli ekra v'choneni v'neni lach amari b'bakshu fanai et panai chata Adonai avakesh Ki avivi mi azavuni yusfeni yoreni Lulei hemanti lirot betuv Adonai be'eretz chaim kavel Adonai Chazak v'yametz libecha v'kavel Adonai. As we turn back to page 52 in preparation to saying the Mourner's Kaddish, we note the loss this week of Lionel Harris, the father of Carol and Robert Glickman, grandfather to Zoe and Rachel Glickman, and of Alan Burnham, father to Stephanie, after Gut, Lori Burnham, and Jeremy Burnham. Also grandfather to Ethan, to Matthew, and to Mac. We pray that both the Burnham family and the Harris Glickman family continue to get the support and love that they need during this time. We note the Shloshim period, 30 days after passing, for Rose Berman, the sister to Donald Reisman, Shirley Bornstein, the stepmother to Linda and Carrie Landis, and Pepe and Alan Walken. On this, the 19th of Tishrei, we note the Yurtzites from Bertha Saltzman, a mother of Jean Katz and grandmother to Merrill Hammer, Jacob Bloomberg, the father of Betsy Teplis, Helen Fierstein, the sister of Roz Davidson, Jenny Weinman, the mother of Milton Weinman, Rachel Wise, the mother of Eli Wise, and Lee Schusterman, the husband of Betty Ann Schusterman.
We also continue to hold those who come morning and evening to our daily minyan all week long, who are remembering Rona Landis, mother to Carrie and Evan Landis, Ruth Rousen, mother to Marilyn Winston, Diane Ornstein, and Brenda Levin, Alan Karp, husband to Elaine Karp, brother-in-law to Larry Walken, Cheryl Tuttle, the sister of Esther and Michael Levine, Francine Tillum, mother to Lori and Jordan Foreman and Mitzi Tillum, Barry Levenstein, cousin to Lori, Mitzi, and Jordan, Judy Bressler, mother to Richard and Mindy Bressler, Rosalind Schloss, mother to Karen Hanrahan and Andy Siegel, Danny Lippett, son of Linda and Alan Lippett, Jerry Wiesenberg, father to Andrew Wiesenberg, Ahuva Ben David, mother to Tova and Mark Cohen, Adrian Cohen, wife of Kelly Inney, Herbert Singer, husband to Joanne Singer, father to Mindy and Richard Bressler, Lisa and Eric Plasker, Cheryl and Michael Weiss, Stanley Shiroki, cousin to Ivan Millender, Henry Burnbury, father to David Burnbury, Lynette Cohen, sister to Philip and Donna Newman, B. Blass, mother to Charlotte and Alan Kaminsky, Alan and Betty Blass, sister to Donald Reisman, Stanley Bloomberg, father to Stacy and John Guerin, Steve Marcus, husband to Sandy Marcus, father to Larry and Brian Marcus, uncle to Batsheva Fullenhall, Carol Wexler, mother to Jill and Robert Rosner, Jeff Wexler and Ellen Pillsbury, Harris Pavlot, father to Arthur and Dara Pavlot, Pauline Cohen, mother to Stanley Cohen and to Walter and Lisa Cohen, Dan Melnick, husband to Diane Melnick, Eleanor Aronovitz, mother to Karen and Brian Shaunson, Rose Berman, sister to Donald Reisman, John Sherman McDade, husband to Marcia McDade, Bella Haya Bat Sari, friend to Marilyn Winston, and Trudy Baum, close friend of Jill and Robert Rosner. If we've omitted other names, we do apologize, but please know we hold you during this time. We pray that you're getting the support you need and you're getting the strength as you remember your loved one, honoring not only them but our tradition by reciting the words of the Mourner's Kaddish, as we will all enable microphones joining together with the call and response of this prayer. Page 52. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah Elma divra kirutei v'yamlik malchutei Echayechon v'yomechon Chayei dechol beit Yisrael Agala uvizman kariv v'yimru Amen. Yehei Shmei Rabbah mevorach B'nei Maya Yiparach Yishtabach Yipar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shmei dekudashah b'chu Elah min kol birchata v'shirata ushbechata v'nechamata amiran be'alma v'imru Yehei Shlama Rabba min Shemaya v'chaim aleinu ve'al Yisrael v'imru Say shalom b'mama aleinu ve'al Yisrael v'imru Amen. Amen. Shabbat shalom, everybody. Thank you to Rabbi Blesson for leading us beautifully this evening. Tomorrow morning, 9:30, 10:30, Rabbi Blesson will be leading Torah study. So you'll find that in our Zoom space. We invite you to our sanctuary or on Zoom, whatever works for you for your service needs. We have an Ufruf tomorrow that will be in person. We also have a birthday, which will be online. We're very much looking forward to celebrating with all of our celebrants tomorrow during our service. Tomorrow night, 7:15, for Mincha Mariv and Havdalah. Please check the website and also the e-blast that will be coming out Monday for all the festivities for Shmini Atzeret and Simchat Torah. We have a lot going on in those 2 days next week, starting Monday night. Tuesday day will be Yizkor, so we'll hope that you'll join us again in person if you'd like, or on Zoom, whatever works for you. And then Simchat Torah with our kindergarten consecration in the afternoon, on Tuesday afternoon, and then Simchat Torah in the morning. We also have a very special something we did last year. Rabbi Blesson created a really beautiful service. So we're going to be doing a late night, Tuesday night experience for what would be our Hakafot, but it's going to be online. So we look forward to having you with us. 8 o'clock, right, Rabbi Blesson? 8 o'clock. So it'll be 8 o'clock next Tuesday night. So again, the e-blast is coming out on Monday. The website, you'll find everything that you need there. And then we look forward to celebrating with you all through it. We're going to end in just a moment with Yigdal. Rabbi Blesson, is there anything else? I have a reading before we end
if I may. Please. So to end our service before Yigdal, God of rest, thank you for this week that has passed. Thank you for this Sabbath. Bless those around us with love and your light. Let it shine on us as well. Help us to live a life of kindness and of service, guided by Torah and mitzvot. Let us see others through your eyes, with compassion and understanding. Let us see ourselves through your eyes as well, with forgiveness and grace. May your goodness rain down upon us from this Shabbat until the next, and upon those that we love, and all the days of our life. Page 53, Yigdal. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא והנה את המציאותו אחד ואין יחיד כי ייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו הגוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית לראשיתו הינו אדון עולם מכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את תמונתו תורת אמת נתן לעמואל על יד נביאו נאמן ביתו לא יכל לפעל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו גומל לאיש חסד כמפעלו נותן לרשע רע כרישתו ישלח לקץ הימין משיחנו לפתות מחכה קץ ישועתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך עדי עד שם תהילתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך עדי עד שם תהילתו. Good Shabbos, everyone. Shabbat shalom, everyone. Shabbos. Good Shabbos, everyone. Good Shabbos.